Hai guys, kembali lagi di channelnya Maira. Jadi kita di hari ini dan Maira akan membahas tentang squishy, dan ini baru di channel YouTube. Tuh squishy-nya. Ini squishy yang ke-1 ya, es krim. Jadi itu squishy-nya squishy aku, tapi Maira kan squishy-nya lagi disimpan, dan aku tuh baru pulang, baru kesini dan aku kan dari Rembang. Ada lagi. Didekatin. Ini squishy aku ya guys. Ada yang hilang guys, ini Pak, ini slow. Ini lucu teman-teman. Sebentar ya, maaf ya. Nih guys, ini aku dulu. Ambil lagi yuk, 2. Aku dulu Aku tak. lagi ya. Ya gantian, nanti aku dulu. Kamu pegang dulu maksudnya. Terus Maira yang mana? Halo guys, ada lagi ini. Yang ini sudah. belum. Sudah. Dilihatin. Ini bisa dicantol ke ya. Iya, itu udah gandungannya kalas. Nih. Ini tuh kayak enggak, nah ini. Enggak fokus. Nah, itu fokus. Ini juga slow. Enggak banget sih. Ayo. Ini juga ada digandung. Halo guys, ini slamnya, squishy-nya ya. Ini. 4, 5. Terus ada juga ini. Udah itu. Itu tagnya yang tadi bawa Maira itu homemade. Oh ya, saya mau perkenalkan diri aku. Aku tuh Ziva, kakaknya Maira. Maira ini. Hey, Halo. ini yang punya channel. Ini ada lagi loh, slow banget. Udah, ini belum nih. Belum. So ada ini juga, bentar, ini belum. Aduh, belum fokus. Fokus. Lala. Ini awal ya kan. Warnanya orange. Ini dulu guys. Iya, ini tuh tagnya. Ini tagnya bayi aku ya, bayi Ziva. Tuh awal kebalik ya. Karena kan ini dari depannya. Halo guys, ada Next, lagi terus ini. ini tuh kelinci, ini tuh delis. Ini belum. Udah deh. Sudah. Nih. Tuh nggak fokus nih. Belum. Dia mah. Tuh nggak fokus. Aduh. Nggak Udah ya, fokus, guys. udah ya. Tuh delis beduan. Sudah semua. Yang ini belum. Sudah. Belum. Dibuka aja ini gak apa-apa. Yang ini belum, ini yang ini. Bawa pakai tas sudah. Enggak. Elek lu, elek toh. Ini art, tapi dia soft. Ini ada lagi ya. Aduh, ini tuh udah coklat. Dah. Oke guys, thank you for watching. Yang sudah lihat videonya Maira dan aku. Dadah, I love you. Dadah. Nanti aku paling besok udah pulang. Jadi paling sama Maira yang buat video dan adiknya Kalilamullah dan Ramadhani. Dan aku di sini tuh hanya berapa hari ya? Aku kesini hari apa? Sabtu. Iya, 3 hari. 3 hari aku kesininya dari Sabtu, dan besok aku pulang, kan besoknya hari Kamis aku sekolah, jadi aku pulang ke Rembang, asalku. Jadi tuh loh, aku di sini sama mama sama adik aku di Time Zone. Ya. Ini ada kartu time zone nih. Gak usah dibahas kalau JK. Dadah. Dadah.